taas teadushimuline raketisõber, kes sa järjekordselt oled leidnud oma tee Rakett 69 veebisaadete juurde. Täna räägime sellest, kuidas tekib rõhk, kuidas seda mõõta ja kuidas seda ka ise tekitada. Noored, leidke, millise rõhu all on vesi teie kraanis. Kõikidel meeskondadel on oma kraan, milles nad peavad määrama rõhku ja selleks peavad nad ehitama manomeetri. Võidab kõige kiirem meeskond. Kas olete valmis? Jaa! Alustage. Rõhk on kõikjal meie ümber. Sealhulgas õhurõhk. See õhk, mis ümber meie on, pidevalt surub kogu aeg. Igale poole, meie peale, meie küljele, meie pähe, meie põskedele, igale poole. Me ei pane seda eriti tähele, sest me oleme sellega pidevalt ära harjunud. Küll aga saame teha mõned katsed, et teha kindlaks, et õhurõhk siiski on meie ümber. Mul on siin üks klaas ja ma valen see sisse vett. Ma olen selle vee siin kannus ära värvinud punaseks, et oleks kaamerast natuke paremini näha. No, selline helepunane vesi. Selle veega on selline lugu, et siin klaasis sellele vee pinnale mõjub samasugune õhurõhk nagu minu peale. Veel täpsem oleks seda öelda, et kui ta on täpselt sama kõrgel, näiteks kui mu pea, siis minu pealaele ja sellele vee pinnale mõjub täpselt samasugune rõhk. Kui ma nüüd selle klaasi ära katan, näiteks sellise klaasi alusega, mis mul siin on, siis see õhk siin sees on täpselt sama rõhu all nagu õhk siin väljaspool klaasi. Proovime selle klaasi nüüd ka ümber pöörata. Näeme, et siia klaasi sisse jäi endiselt õhk. Ja nii nagu enne oli klaasi sees olev õhk sama rõhu all kui väline õhk, siis on see ka praegu. Siit klaasi serva ja klaasi aluse vahelt tulid mõned tilgad vedelikku välja. Tilgutan nad siit maha, et näeksid paremini. Mis tähendab seda, et siin klaasis on nüüd pisut vähem vett ja selle arvelt peab õhk täitma ära natuke suurema ruumi. Ja kui me õhku justkui välja venitame ja laseme sama suurel kogusel õhul täita ära suurema ruumi, siis ka õhurõhk siin klaasi sees langeb. Mis tähendab, et nüüd on õhurõhk siin klaasi sees madalam kui õhurõhk meid ümbritsevas keskkonnas. See tähendab seda, et siin klaasi sees olev õhk surub vee peale palju väiksema jõuga kui siin ümbritsevas õhus olev õhk, mis surub ka sellele klaasi alusele alt poolt peale. Nii saamegi keerata klaasi tagurpidi ja hoida ainult klaasist kinni ning see klaasi alus püsib siin küljes. Mingit liimi ma siin kasutanud ei ole. Ja sellest saame veenduda, kui võtan selle klaasi alus sama targalt siit ära. Toon siia jälle kannu alla, et ma lauda ära ei määriks. Ja nüüd tõmban ta vaikselt siia külje peale ära. Hopsti, ikka tilgud siin lava peale. Kui lisaks õhule ümber meie, avaldavad rõhku ka teistsugused keskkonnad. Enamasti räägime siis vedelatest või gaasilistest keskkondadest. Näiteks seesama vesi, mis oli meil klaasis, on nüüd siin torus. Ja teisest otsast hoian torul näppu ees. Ning nüüd surub see vesi minu näppu. Kui suurt rõhku võiks see vesi minu sõrmele avaldada? Kui toru on sellises püstises asendis, kas see rõhk on sama suur kui olukorras, kus toru on lapikult? Rõhu määramisel kasutatakse tihti ära vedeliku samba kõrgust, mis tähendab, et kui tahame määrata ära, kui suur on rõhk siin toru otsas, peaksime leidma teise anuma ning vaatama, kui kõrge vedeliku sammas tasakaalustab selle vedeliku samba poolt tekitatud rõhku. Selleks võime kasutada lihtsalt teist samasugust voolikut. Kui nüüd siia voolikusse samuti vett paneme ja need otsad omavahel kokku ühendame, siis peaksime leidma hetke, millal mõlemad vedeliku sambad on sama kõrged. Tundub suhteliselt intuitiivne, et loomulikult on ju vedeliku sammas sama kõrge, kui me selle vooliku omavahel kokku ühendame. Ja nii on. See vedeliku sammas tõepoolest läheb sama kõrgeks. Kusjuures siin ei ole isegi oluline, kas ma kasutan sellist peenikest voolikut või võtan endale sellise jämedama vooliku. Ühendan nüüd ka need kaks voolikut omavahel kokku ning vaatame, kuidas vedeliku sambad käituvad. Nüüd olen ühendanud kokku selle jämeda vooliku, selle peenikese voolikuga ning hakkan süsteemi täitma veega. Mis iganes taseme vett me siia jämedasse voolikusse valame, tekitab see veesammas rõhu siia alla ühenduskohale ning see rõhk peaks lükkama vedeliku mööda seda voolikut tagasi ülesse. Mõtle nüüd oma peas, püstita nii-öelda hüpotees, kui kõrgele see vesi siin voolikus tõusta võiks.
kas ta tõuseb sama kõrgele, kas ta läheb peenikes voolikus kõrgemale või jääb pisut madalamaks. Proovime järgi. Ja näeme, et veetase on tõepoolest siin, mis on tegelikult sama kõrgel kui siin jämedas voolikus. Seega ei ole vahet, kui jäme on voolik, loeb ainult see, kui kõrge on sammas. Sellisel juhul on nii selle vooliku alumises otsas kui ka selle peenikese vooliku alumises otsas rõhud samad ning need kaks sammast tasakaalustavad üksteise tekitatud rõhud. Võin ka proovida seda voolikut kõrgemale tõsta, kuid peaksime nägema, et vedeliku tase jääb alati samasse kohta. Lähen nüüd voolikuga jälle alla tagasi. Natuke jäi küll vedeliku tase maha, kuid ikkagi püsib ta samal tasemel kui teisel pool voolikus. Kui aga peaksime selle vooliku otsa tooma madalamale, kui see tase siin, siis hakkab siit lihtsalt vett välja tulema. Kui jämedama vooliku tase jõudis sama kõrgele kui vooliku ots, siis voolamine peatus. Ning näeme, et siin voolikus on nüüd vesi jälle sama kõrgel kui jämedamas voolikus. Seda, kui suurt rõhku vedeliku sammas tekitab, saame leida ka arvutuslikult. Vedeliku samba rõhk on võrdne rho korda G korda H, millest rho tähistab vedeliku tihedust, G gravitatsioonikonstanti planeedil Maa ning H vedeliku samba kõrgust. Kui määrame V samba poolt tekitatud rõhku, siis teame, et rho määrab ära veetihedus ning veetiheduseks on 1 gramm kuupsentimeetri kohta või 1000 kilogrammi kuupmeetri kohta. Kui teostame oma mõõtmisi planeedil Maa, siis G-le vastab väärtus 9,8, mida tinglikult võime ümardada ka 10-ks. Meie ülesandes sellest liiga suurt viga ei teki. Ning H määrab ära vedeliku samba kõrguse. Kui mõõdame joonlava või mõõdulindiga ära kõrguse, siis saamegi välja arvutada vedeliku samba poolt tekitatava rõhu. Tihti räägitakse, et tavaline õhurõhk vastab rõhule, mille tekitab 760 mm elav hõbeda sammast. Proovime nüüd leida, kui kõrge veesammas peaks vastama sellisele rõhule. Panen siia kirja ka elav hõbeda tiheduse, milleks on 13,5 grammi kuupsentimeetri kohta ehk 13 500 kilogrammi kuupmeetri kohta. Selleks, et arvutamine liiga keeruliseks ei läheks, teisendan kõik suurused sentimeetritesse. Saime pisut üle 10 000 newtoni 1000 ruutsentimeetri kohta. Selleks, et ilusatesse SI-süsteemi ühikutesse saaksime liikuda, teisendame nüüd ka ruutsentimeetrit ruutmeetritesse. Ning saimegi tulemuseks pisut üle 100 000 newtoni ruutmeetri kohta ehk umbes 100 000 paskalit. See tähendab seda, et õhurõhk surub igale ruutmeetrile 100 000 newtoniga. 100 000 newtonit ühele ruutmeetrile tähendab, et ühe ruutmeetri peale toetab tinglikult objekt, mille mass on 10 tonni. Täiskasvanud inimese kogu keha pindalaks loetakse ligi 2 ruutmeetrit, mis tähendab, et iga täiskasvanud inimese peale, kogu tema keha peale, toetab justkui 20 tonni raskust. Kuid kui kõrge veesammas vastaks sellele rõhule? Selle jaoks peame valemis elavhõbeda tihenduse asendama veetihedusega ning vaatama, mis kõrguse saame. Ning saame, et õhurõhule vastava veesamba kõrgus peaks olema pisut üle 10 meetri. Vedeliku samba poolt tekitatud rõhku kasutati vanasti ka igas majapidamises selleks, et kraanid töötaksid. Selle jaoks asus küla keskel või ääres veetorn. Veetorn oli selline kõrge torn, kus sees oli palju vett. Siin näeme ka, et selles kannus on praegu siiamaani vett. Sellest veetornist jooksis voolik asula igasse kraani ja kui kraan lahti teha, hakkas sealt vett jooksma. Seda sama vett, mis asus selles veetornis. Kui mõni maja oleks olnud kõrgem kui veetorn ja see kraanikauss oleks asunud kõrgemal kui see veetase siin, siis vesi lihtsalt sellesse kraani ei oleks saanud jõuda. Mööda voolikut oleks vesi hakanud minema ja oleks jäänud seisma täpselt samal kõrgusel, kui on kõrgus veetornis. Mis tähendab, et kui vaadata veetorne vanades asulates, siis pidid need olema kindlasti kõige kõrgemad majad.
tänapäeval veetorni sellisel eesmärgil enam eriti ei kasutata ja samamoodi ei olnud veetorn kasutusel ka meie võistlejate kraanides. Meie võistlejate kraanidesse tekitasime vedeliku rõhu õhurõhu abil. Nimelt oli iga võistkonna kraani taga üks kanister, mis oli täidetud veega ja siin vee kohal oli ka pisut õhku. Seda õhku pumpasime siia juurde ja tekitasime siia üle rõhu, mis tähendab, et anuma sees oli õhurõhk suurem kui õhurõhk väljaspool anumat. See õhurõhk hakkas nüüd suruma veepinna peale ning see vesi sai aga voolikust joosta võistkonna kraani juurde ning kui siin anumas hoida pidevalt sama suurt rõhku, siis on see sama rõhk läbi vedeliku kandunud edasi ka võistkonna kraani juurde. Seda sama katset saad ka kodus järgi proovida kõrrejoogiga. Kõrrejook on täpselt nagu see anum, mis oli võistlejate kraani taga. Ja nüüd on meil vaja siia lisada lihtsalt üks voolik. Näiteks see sama voolik. Paneme ta siia kõrrejoogipaki sisse. Harilikult oleme harjunud, et kõrrejoogipakist joogi kättesaamiseks tuleb imeda. Ja tõepoolest, niimoodi saab kõrrejoogipakist joogi kätte. Kuid tegelikult on siin veel üks teistsugune lahendus. Nimelt saab joogi kätte ka siis, kui paki sisse puhuda. Kui me puhume siit õhku sisse, siis pakk pisut paisub, aga siis, kui ta enam paisuda ei saa, siis hakkab siia paki üles äärde kogunema rohkem õhku, kui siia sisse normaalrõhul mahuks. Mis tähendab, et õhurõhk siin sees kasvab ja see õhurõhk surub mahla pealmisele pinnale. Mahl saab aga pakist põgeneda ainult läbi kõrre. Seejuures on oluline, et rõhud ühtlustuksid selle aja jooksul, mil kõrs veel sinu suus või topsi kohal on. Muidu hakkab see lihtsalt igale poole laiali välja purskama. Proovime järgi. Võtan siia klaasi, et midagi laiali ei läheks. Lihtsustatult saan seda eksperimenti muidugi teostada ka nii, et lihtsalt pigistan pakki. Kuid proovime nüüd seda puhumise trikki. Puhun kõigepealt see rõhu sisse ja siis üritan ruttu võtta suu eest ära ja vaatame, kas mahl voolab siit välja. Ja täpselt nii saad ka ise mõõta ja tekitada rõhku.